אשריכם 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 טייערע מלמדים. אשריכם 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 טייערע מחנכים. די גאנצע וועלט שטייט אויף ענק, כ'בעט ענק שטארקט ענק. די גאנצע וועלט שטייט אויף ענק, איך בעט ענק שטארקט ענק, שטארקט ענק ברידער. איך קען נישט אזוי גוט גראמען. שלום עליכם, ברוכים הבאים בשם השם, געלויבט די הייליגע באשעפער, מען קען זיך מחזק זיין, מלמדים, מחנכים, תלמידי היכל הקודש בפרט, און די גאנצע וועלט בכלל, און מחזק זיין מלמדים, ווי שטייט אין שלחן ערוך, הלכות מלמדים, א מלמד דארף זיין אויסגערוהט, א מלמד דארף זיין זאט. היינטיגע שיעור וועלן מיר רעדן פון זיין אויסגערוהט און פון זיין זאט, דאס איז די היינטיגע שיעור. נישט רעדן לאנג, מ'נעמט צו ענקער צייט, דאס מאכט מען, דאס שפילט מען אויף ביי ענקער הפסקה, און ביז א קורצע צייט וועט עס זיין אין אלע מוסדות. מען וועט אויפשפילן די שיעורים, דעם רבינ'ס עצות, מען מוז האבן דעם רבין, די וועלט, די וועלט ווערט מער און מער צעבראכן, מען דארף דעם רבינ'ס עצות, מען קען זיך נישט א עצה געבן אן דעם רבין. שטייט אין שולחן ערוך הלכות מלמדים, אין מלמד להיות ער יותר מדאי, א מלמד קען נישט אויף זיין ביינאכט, עס קומט יעצט שובבים, איך ווייס עטס זוכטס ענק תיקונים פון אויפשטיין איינס פארטאגס, א מלמד זיין גרעסטע עבודת השם איז אז ער שלאפט זיך גוט אויס ביינאכט כדי צו קענען זיין גוט אויסגערוהט צו די קינדער. איך וויל בעטן אלע מלמדים וואס ארבעטן ביי אונז אין די מוסד זאלן נישט קומען צו קיין צו קיין מלוה מלכה'ס, עטס ווילט זיין מיינע חסידים, גייטס שלאפן מוצאי שבת. זיך קענען גוט אויסרוען פאר די קומענדיגע וואך, באטע פרייטאג צונאכטס קענסטו קומען, ווייל שבת צופרי ביסטו נישט אין חדר, עס קומט א יום טוב, חול המועד, אושפיזין, שמחת בית השואבה, קענט עטס טאנצן עד עלות השחר, א טאג וואס איז דא חדר. בעט איך ענק, לייגט ענק שלאפן פרי, א מחיה, מען גרייט זיך אן נעגל וואסער, איך וויל מחזק זיין די מלמדים זאלן זיך אפגיסן נעגל וואסער, א טאג וואס מען גיסט זיך אפ נעגל וואסער איז די טאג א מוצלח'דיגע טאג, ביי אונז אין שטוב זענען מיר אויפגעוואקסן אלע קינדער, אסאך מאל א קינד פאלט, אויפגעשטאנען אויף די לינקע זייט, ער האלט זיך הערט זיך נישט אויף צו קלאפן, מען גלייך תולה געווען מיין מאמע, גלייך געזאגט אה. אוי, מ'האט אים פארגעסן אנצוגיסן נעגל וואסער. אוי, מ'האט אים פארגעסן אנצוגיסן נעגל וואסער, וועגן דעם פאלט ער און ער צוקלאפט זיך. אזוי שטייט דאך אין זוהר הקדוש אז אז מ'וואשט זיך נישט נעגל וואסער, איקרי טמא, איז מען טמא מטומאה, אז מ'וואשט זיך נעגל וואסער, איקרי קדוש. איז די ערשטע זאך, טייערע מלמדים, מ'וועט זיך גיין לייגן שלאפן פרי. איך ווייס עטס וועט מיך פרעגן וויאזוי קען מען גיין שלאפן פרי, מ'דארף דאך אויך רעדן מיט די ווייב, און מ'דארף דאך אויך העלפן אינדערהיים. פיין, מען דארף טאקע העלפן און מען דארף טאקע רעדן מיט די ווייב, אבער עם כל זאת דארף מען צוביסלעך, א מלמד איז צוגעוואוינט צו גיין שלאפן צוויי פארטאגס, רוק עס צוריק אויף איינס, נאכדעם עס צוריק רוקן אויף צוועלף דרייסיג, נאכדעם עס צוריק רוקן אויף עלעווע, עס בעטן דעם אייבערשטן, עס בעטן אסאך דעם אייבערשטן, ס'גייט נישט אין איין מינוט, גארנישט קען מען נישט טוישן אין איין מינוט, כ'האב נעכטן פארציילט פאר די ישיבה קטנה בחורים, איך בין געקומען צו מוהרא"ש, מוהרא"ש האט גערעדט פון קריאת שמע ליינען, מיר איז געווען זייער א שווערע זאך, איך האב געליינט קריאת שמע, געליינט קריאת שמע, שמע ישראל השם אלקינו השם אחד, מוהרא"ש פלעגט זאגן, א ערליכע איד זאגט שמע ישראל השם אלקינו השם אחד און שלאפט איין. ס'איז דורך געגאנגען א יאר און צוויי יאר, איך הער דרשות אויף דרשות אויף דרשות, איך האב אזוי געבעטן דעם אייבערשטן, איך האב זיך געפילט אזא חוזק, ווייל. נאר געבעטן דעם אייבערשטן, ס'קומט ביינאכט, כ'האב נישט געהאט קיין כח. צו כ'האב נישט געהאלטן דערביי, צו כ'האב געהאט א יצר הרע, איך ווייס נישט וואס, אלעס גוטע זאכן, איך בין געגאנגען שלאפן, שמע ישראל השם אלקינו ובשעריך, און א גוטע נאכט איז געווען השם אלקיכם אמת, איך האב אזוי שטארק געוואלט ליינען קריאת שמע שעל האריזה. כ'פלעג בעטן ביי מקומות הקדושים, כ'פלעג בעטן ביים ציון פונעם רבי'ן אין אומאן, רבונו של עולם, איך וויל ליינען קריאת שמע, יארן האב איך געבעטן אויף דעם. ביז ס'איז געווארן אויס נסיון. היינט טראכט איך וואס דאס האסטו געבעטן? וואס איז געליינט קריאת שמע? נעמט א קריאת שמע נעמט הושענא. איך פארצייל עס פאר ענק אז אז א מענטש איך גיי שלאפן שפעט איך קען נישט דו דו בעטסט אויף דעם? דו בעטסט אויף דעם? בעט אויף דעם, בעט אויף דעם יעדן טאג, הייליגער באשעפער איך וויל מיך לייגן פרי, איך וויל זיין אויסגערוהט, הייליגער באשעפער איך בין א מלמד, און איך און איך דארף זיין, מיין גאנצע קאפ דארף זיין פאר די קינדער, מיין קאפ און מח דארף זיין פאר די קינדער, דאס מיין איך דעם מלמד, דאס מיין איך דעם מנהל, דאס מיין איך דעם ווער ס'האט מגע ומשא מיט קינדער, אויב די קאפ ליגט אים ערגעץ אנדערש, איז ער איז ער א טרעוולער, מוז ער זיך אויפזאגן, מוז מען זיך אפזאגן, איך זאג עס נאכאמאל, איך האב מיך א עצה געגעבן, איך האב מיך א עצה, אלע מלמדים זאלן היינט אריינגעבן א פינקע צעטל, ווייסט וואס ס'הייסט, אונז גיימער, איך האב זיך א עצה געגעבן, דער אייבערשטער וועט מיר העלפן, איך טראכט פון דיר צו איך מעג דא זיין, מיין קאפ ליגט אין ערגעץ, מיין קאפ ליגט אין א ביזנעס, מיין קאפ ליגט ערגעץ אין א זייטיגע זאך, איך ווייס נישט, איך מאך עס ארבעטן, איך האב א וועג וויאזוי איך מאך עס ארבעטן די קינדער, ניין, מיין קאפ דארף זיין פאר די קינדער, מיין קאפ דארף זיין ביי די קינדער, און דעם בעט איך די טעלעפאונס, מען זאל זאגן אין שטוב אז מען מאכט די טעלעפאן אויף סיילענט, אויב ס'מאכט זיך אן עמערדזשענסי, איז דא א מנהל אויף דעם, איז דא א סעקרעטערי אויף דעם. מיין קאפ ליגט ביי די קינדער און איך מוז זיין אויסגערוהט, איך בעט דעם אייבערשטן אויף דעם, איך גרייט זיך אן נעגל וואסער, איך וויל מחזק זיין די מלמדים אז מען זאל גיין אין מקווה צופרי, נישט ביינאכט, צופרי, מוהרא"ש שרייבט וואס איך האב פריער געזען א בריוו, שאלות ותשובות ברסלב, מוהרא"ש שרייבט, איינער פרעגט מוהרא"ש א מלמד דארף גיין אין מקווה, מוהרא"ש שרייבט אים זייער שארף א מלמד, א מלמד, א מלמד דארף גיין אין מקווה, א מלמד דארף גיין אין מקווה. טובל'ט זיך, ס'איז גאר א אנדערע מענטש, ס'איז גאר א אנדערע מח, ס'איז גאר אנדערש. וויל איך מחזק זיין צו גיין דאווענען אין בית מדרש, איך האב באקומען א גריס, א אינגערמאן זאגט מיר, איך האב געזען ביי א מלמד אין בית מדרש אין שטעטל, און איך האב געזען חזקי, חזקי דאווענט שחרית און אויפן טיש האלט ער א צעטל פון אלע זיינע נעמען פון זיינע תלמידים, און ער נעמט עס ביים דאווענען, ער זאגט הייליגער באשעפער, שלוימעלע, מיט מוישעלע, מיט יואליש'ל, מיט נחמן, מיט מיט לעזער, בעט עס דעם אייבערשטן. מתפלל זיין, דאווענען מיט מנין, קומסט דאווענען צופרי אין בית מדרש מיט מנין, מ'קען נישט קומען פון בעט אין חדר, פון בעט אין חדר, פון בעט אין חדר, נאכדעם מ'שרייט אויף די קינדער און מ'. דו געסט א פסק פאר א קינד. ס'ארבעט נישט. כ'האף כ'האף דו כאפסט עס אפ. דו געסט א פסק, ס'ארבעט נישט. דו געסט א פסק פאר א קינד. צוויי זאכן געדענקט א מענטש א גאנץ לעבן. צוויי זאכן געדענקט א מענטש א גאנץ לעבן. א פסק. און א קאמפלימענט. וואס געדענקסטו פון די דריי יאר? געדענק איינער האט מיר געזאגט wow! איינער האט מיר געזאגט אה! דאס געדענקט א מענטש. גייט אריבער צען יאר, צוואנציג יאר, דרייסיג יאר, אלע זאכן פארגעסט מען. א פסק, א פחד, א פארשעמאכטס. דאס איז אלס אין די ווארט קריטיק פסקים. און א wow! און א כבוד, און א גלעט, דאס געדענקט מען. קומט א אויסגערוהטע מלמד, צוויי קינדער רייסן זיך ביי די קעפ, קען ער עס, קען ער עס אפשטעלן, און ער קען עס, לאמיר זען וואס טוט מען דא, ער האט געשלאגן, ער האט אנגעפאנגען, א מינוט, א מינוט, מ'וועט שוין זען, קודם, קודם גייטס אין די זייט, באלד וועל איך זען צו איך דארף שלאגן, באלד וועל איך זען צו איך דארף טון עפעס א ווילדע זאך. איז מען אויסגעמוטשעט, איז מען נישט געשלאפן, פראסקעט מען, פראסקעט מען, טשעפעט מען, פארשעמט מען. איז וועגן דעם וויל איך היינט ביי די שיעור רעדן פאר מלמדים און פאר מחנכים, פאר יעדן איינעם. מלמד דארף שלאפן און א מלמד דארף עסן. און עס דארף זיין א מלמדים צימער אז א מלמד זאל זיך קענען אביסל. אינמיטן טאג זאל ער כאפן א שטיקל דרימל, קען ער זיך אפרוען פאר פינף מינוט און זיך זיך קומען צו זיך. זייער וויכטיג. א מענטש כאפט א דרימל, א מענטש עסט עפעס, ס'איז א אנדערע מענטש. אז מען שטייט אויף און מען לויפט גלייך צו די קינדער, וואס זיצטו נישט? קום אהער וואס זיצטו נישט? קום אהער וואס זיצטו נישט? איך וועל דיר געבן אזא ציפ אז דו וועסט געדענקען. פארוואס גיבט אים א ציפ? פארוואס דארף ער געדענקען? פארוואס ווייל איך בין נישט געשלאפן? מעג איך דא זיין היינט? איז וויל איך מחזק זיין די מלמדים מען זאל בעטן דעם אייבערשטן צו גיין שלאפן פרי, און מען זאל, אפילו מען קען נישט איינשלאפן, מען ליגט אין בעט, שוין גוט, מען ליגט אין בעט פרי, מאכט צו די אויגן מיט נעגל וואסער, צופרי לויפט מען אין מקווה, און מען גייט אין שול דאווענען, און נאכדעם, כל מי שיש בו יראת שמים דבריו נשמעים. קענסט רעדן א גאנץ יאר צו די קינדער און די אויער גייט אריין אין איין אויער גייט ארויס אין די אנדערע אויער, און דו שרייסט אויפן קינד, דיינע ווערטער זענען לופטיגע ווערטער, די ווערטער זענען לופטיגע ווערטער, אז איך גיי נישט אין מקווה, איך גיס זיך נישט קיין נעגל וואסער, איך דאווען נישט מיט מנין, וואס זאלן די קינדער אויסהערן פון מיר? צוויי זאכן געדענקט א מענטש א גאנץ לעבן, א פסק, א פארשעמאכטס מיט א קאמפלימענט. דארף מען זען אז דער קינד איז גייט ווערט עלטער און ער וועט נאך זיין א רב און ער וועט נאך זיין א דיין און ער וועט נאך זיין א ראש הקהל וועט ער געדענקען אז איך האב אים געגעבן א גוט ווארט און איך האב אכטונג געגעבן ער זאל נישט פארשעמט ווערן. מלמדים דארפן האבן א חשבון אויף יעדע קינד, מ'קען נישט מאכן קיין חילוק, יעדע קינד, נישטא אזא זאך איינער באקומט א פרייז, נישטא קיין מיוחסים, יעדער איז א מיוחס, יעדער איז גוט, און אז ס'דא א קינד וואס איך קען נישט ליידן, ויראת מאלקיך אני ה'. די הייליגע חכמים זאגן ס'דא מצוות וואס שטייט ויראת מאלקיך ווייל קיינער ווייסט נישט דעם אמת, נאר דער אייבערשטער וואס זעט די הארץ ער זעט עס, קיינער ווייסט נישט. ער באקומט א שטראף און דער מלמד לייגט עס נאך אריין לשם שמים, און ער באקומט א עתודה ווייל אבער ס'איז אלץ מיט זייטיגע נגיעות חס וחלילה. אלע קינדער זענען אייניג. אלע קינדער זענען אייניג. ווען א קינד לערנט נישט, וואס טוט מען מיט אים? איך האב דאך נישט געלערנט, איך געדענק דאך מיינע קינדער יארן. וואלסט מיך, וואלסט מיך ארויסגעווארפן פון כיתה. וואלסט מיך ארויסגעווארפן פון כיתה, נו. פארוואס וואלסטו מיך ארויסגעווארפן פון כיתה? איך וויל זיין א איד. איך וויל זיין גוט, אבער איך וויל שפילן. מיר נישט, מיר נישט, איך בין נישט אינטערעסירט געווען צו שטיין נעבן דעם מלמד ביי ריסעס ביי לאנטש. איך בין געווען פון די קינדער וואס האבן, ווייס נישט, איך בין נישט, די בעל האט געקלינגען אין א סעקונדע בין איך געווען אינדרויסן, איך האב געפירט די גאנצע וואקי טאקיס מיט, יא אבער ס'איז געווען די אפאר שעפעלעך זענען געבליבן לעבן דעם מלמד, פיין. קען מען מיך נאכנישט געבן קיין קנס פאר דעם אז מ'איז אויסגערוהט און מ'האט געגעסן, און וועגן דעם בעט איך אויך די מנהלים די וואס שטייען אויף די מלמדים זאלן מחזק זיין די מלמדים, א מלמד דארף אסאך חיזוק, און אז די מלמד שפירט אז ס'איז אים שווער זאל ער זיך גיין דורכרעדן מיט די מנהל, זאל ער זיך גיין דורכרעדן מיט איינעם. זאל איך יא ווייטער ממשיך זיין? זאל איך נישט ממשיך זיין? און אז דער מנהל פארגעסט צו געבן א גוט ווארט, דער מלמד קען קומען קלאפן אין אפיס פרעגן, ביסט צופרידן פון מיר? איך דארף מיך עפעס פאררעכטן? איך האב קאמפלעקס? איך פרעג א אינגערמאן, כ'האב שוין זייער לאנג נישט, כ'האב שוין זייער לאנג נישט גערעדט מיט דיר, שוין צוויי דריי חדשים. זאגט ער מיר דו ווייסט וואס גייט אויף מיר דורך ראש ישיבה, איך האב פון דא ביזן הימל זאכן, און איך קען נישט קומען צו ראש ישיבה, מיינע קאמפלעקסן לאזן מיך נישט קומען, מיינע או סי די לאזן מיך נישט קומען, איך האב נישט קיין לחם לאכול אינדערהיים, איך האב נישט קיין שלום בית, איך האב נישט גארנישט, איך וואק דורך מיט די שמייכל, און איך גיב אים א פרעג, איך האב שוין זייער לאנג נישט גערעדט מיט דיר, אלעס איז פיין? זאגט ער מיר ניין, זאג איך וואס קומסטו נישט, האסט א ראש ישיבה וואס קומסטו נישט? מיינע חכמות לאזן מיך נישט. דער רבי האט אמאל געזאגט פאר איינעם דיין טאטנ'ס חכמות פירן אים אין שאול תחתית. דאס הייסט די אלע קאמפלעקסן או סי די חכמות חכמות. קלאפ אריין אין אפיס פרעג דעם מנהל ביסט צופרידן פון מיך? דארף איך מיך עפעס פארבעסערן? דער מנהל וועט דיר זאגן יא, דארפסט קומען מער צייטליך. ניין אזייגער איז נישט קיין צייט פאר א מלמד צו קומען, נישטא אזא זאך, אויב ניין אזייגער דארפסטו זיין אין כיתה דארפסטו זיין דארט צען צו ניין. חוץ אז דו ביסט א מלאך, דו קענסט אנקומען און שוין אנהייבן די ארבעט. מסדר זיין מיין טיש, איך הענג אויף מיין מאנטל, איך נעם איך מאך מיר א טרינק, איך ווארט אפ די קינדער, קינדער וועלן עס א גאנץ לעבן געדענקען, א מלמד האט מיך אפגעווארט. צוויי זאכן געדענקט מען א גאנץ לעבן, איך זאג עס נאכאמאל, א פסק מיט א קאמפלימענט. נו. אדער וועט מען געדענקען ער האט מיר געזאגט דו האלטסט נישט ביי גארנישט, דו האלטסט נישט ביי גאר, איך געדענק א מגיד שיעור האט מיר געזאגט דו האלטסט נישט ביי גארנישט. און עפעס גרויסע זאך וועט אויסוואקסן פון דיר, אזוי נישט צו האלטן ביים לערנען, איך געדענק עס, דאס געדענק איך פון א גאנץ יאר, די פסק. און די אנדערע האט מיר געגעבן א גוט ווארט, דו ביסט א גוטער, ביסט א קלוגער, פארשטייסט גוט לערנען. אויפהייבן א קינד, מאכן א עסק פון א קינד. זוכן אלץ צו מאכן זיין א אהרן הכהן. דער טאטע איז דאך ברוגז אויפן קינד, דער טאטע איז ברוגז אויפן מלמד, דער טאטע האט אויך זיינע קאמפלעקסן, ווען מען טרעפט דעם טאטן זאגט מען אים דיין קינד איז ממש א מחיה. מען טרעפט דעם זיידן, מען טרעפט דעם פעטער, דעם זעלבן שווער, אלץ ברענגט מען קאמפלימענטס און גוטע ווערטער איינער פארן צווייטן. פארן קינד זאגט מען דיין טאטע, אזא חשוב'ע משפחה, אזא וואוילע משפחה. סא געווענליך האב איך דא א רעקארדער קען איך וויסן ווי איך האלט, איך ווייס דאך נישט וויפיל מינוט איך האב שוין גערעדט, און איך וויל מ'זאל אריינגיין אין כיתה אויסגערוהט, אפאר ווערטער איז אויך שוין גענוג, אפאר ווערטער איז שוין גענוג צו גיין שלאפן, אונז בעטן דעם אייבערשטן צו גיין שלאפן פרי, טאנץ אריין אין מקווה, עס עפעס, דאווען, עס עפעס. און איך וועל געדענקען, איך גיי געבן גוטע ווערטער פאר די קינדער. איך טרעף א יונגל אינדרויסן, אה, וואס מאכסטו? ביסט אזוי אזא וואויל קינד, אזא וואויל קינד, געבט א גלעט דעם קינד, א גלעט דעם קינד, אה, אזא וואויל קינד. איין גוט ווארט צינדסטו אן, צינדסטו אן, א גאנצע דור צינדסטו אן. זוכן חסרונות און מאכן גוים, יעדער קען מאכן גוים. א איד האט מיר פארציילט, ער האט מיר עס פארציילט אויף א גוף שלישי. ער האט מיר עס פארציילט אויף א גוף שלישי אויף א חבר, אבער ס'איז, איך ווייס נישט די מעשה געווען. ער האט מיר דו ווייסט ביים רעבן, ביים סאטמאר רעבן זכרונו לברכה, האט מען געזאגט שבת אין שעראן ספרינג ווען די רבי איז זיך געגאנגען אפרוען נאך די הארץ אטאקע אז צוויי בחורים זענען אנגעקומען שבת מיט א קאר. מחלל שבת געווען, די רבי איז געווארן בלאס. די רבי האט געהייסן מ'זאל זיי רופן. און די רבי האט זיי געפרעגט צו מ'האט שוין עפעס געגעסן, און די רבי האט געזאגט פון היינט און ווייטער וויל איך עטס זאלטס ביי מיר עסן טועמיה יעדע וואך. מיט חכמה, אז ס'זאל זיין דא, נישט קיין להכעיס מענטשן, אז ס'זאל זיין דא ערב שבת, ביי מיר עסט עטס טועמיה, און איך וויל דיך נוצן פאר דרייווער. זיי האבן אויפגעשטעלט הערליכע ריזיגע משפחות דא, שיינע משפחות. אדער מען קען שרייבן מחלל שבת און שוין, גיי. ס'איז מורא'דיג, ס'איז מורא'דיג, מ'זעט ווי די צדיקים, זיי געבן אכטונג אויף א אידישע נשמה. מ'קען מאכן יעדעם פאר א גוי, יעדעם פאר א שייגעץ און יעדער האלט נישט דערביי. און מ'קען זיי מאכן ותחיינה את הילדים, די וואכעדיגע סדרה. פרעה האט געהייסן הרג'נען די אידן, הרג'נען די אידן, דארף נישט אריינווארפן א קינד אין וואסער אים צו הרג'נען. קענסט אים לאזן לעבן אין טויטערהייט, דו זאגסט אים ביסט גארנישט, פון דיר וועט שוין גארנישט אויסוואקסן, מ'פארשעמט אים, מ'טראגט ארום אלע כיתות. אדער קען מען נעמען א קינד און מען טראגט אים ארום אין אלע כיתות, מען זאגט פאר א קינד די קינד איז א אזא בעל דרך ארץ און אזוי אויסגעצייכנט מיט אזעלכע מעשים אויף אים און ער העלפט מיט די טאטע מאמע מיט יראת שמים און מען הייבט אויף ותחיינה את הילדים. א גוטן טאג א גוטן טאג.